တန်ခိုးအာဏာစက် အလွန်ကြီးမားတဲ့ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ စက်ပရိတ်တော်ကို မိမိတို့ ရိုသေစွာ နာယူသည်ဖြစ်စေ၊ မိမိတို့ကိုယ်တိုင် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သည်ဖြစ်စေ၊ ရရှိနိုင်တဲ့ ကောင်းကျိုးတရားတွေကတော့ မိမိတို့အိမ်မှာ စီးပွားတွေပျက်အောင်၊ အိမ်တွင်းရေးအဆင်မပြေအောင် ပြုလုပ်တတ်တဲ့ နတ်မိစ္ဆာနတ်ဆိုး၊ ဖုတ်တစ္ဆေတရဲ၊ မြေပုံဘီလူးစသည်တို့ မိမိတို့အိမ်မှာ ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် မိမိကိုစောင့်ရှောက်တဲ့ အစောင့်ရှောက်များ၊ ကိုယ်စောင့်နတ်များ၊ လောကကိုစောင့်ရှောက်တဲ့ လောကပါလနတ်မင်းကြီးများ၊ နတ်သိကြားဗြဟ္မာတို့က မိမိတို့နေအိမ် စီးပွားရေးပျက်အောင်၊ အိမ်တွင်းရေးတွေအဆင်မပြေအောင် ပြုလုပ်တတ်တဲ့ နတ်မိစ္ဆာနတ်ဆိုး၊ မြေပုံဘီလူး၊ ဖုတ်တစ္ဆေတရဲစသည်တို့ကို မောင်းထုတ်ပေးနိုင်တဲ့ အစွမ်းတန်ခိုးသတ္တိတွေရှိပါတယ်။ မိမိတို့လမ်းသွားခရီးသွားတဲ့အခါမှာလည်း မိမိတို့ကိုမလိုမုန်းထားတဲ့ ရန်သူတွေမနှောင့်ယှက်နိုင်အောင်၊ ရန်သူတွေကမိမိကိုမမြင်တွေ့ဘဲနဲ့ အန္တရာယ်ကင်းကင်း မိမိတို့လိုရာခရီးကို ချောချောမောမော သွားနိုင်လာနိုင်ရောက်နိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ မိမိကိုမလိုမုန်းထားရန်သူတို့ ကြံစည်ခြင်းဘေးရန်မှာလည်း ကင်းစင်ပပျောက်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ကုန်းလမ်းခရီး၊ ရေလမ်းခရီးသွားတဲ့အခါမှာလည်း မိမိတို့အန္တရာယ်ကင်းစွာနဲ့ သွားလမ်းသာလာလမ်းဖြောင့်လို့ စိတ်ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ သွားလာနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ မိမိကိုစောင့်ရှောက်တဲ့ စောင့်ရှောက်များနဲ့ သမ္မာဒေဝ နတ်ကောင်းနတ်မြတ်များ၊ ကိုယ်စောင့်နတ်များ၊ စတုလောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာများက မိမိတို့နေအိမ်၊ မိမိတို့မိသားစုကို အစဉ်တစိုက်စောင့်ရှောက်ပြီးတော့ အန္တရာယ်တွေကင်းအောင်၊ ဘေးရန်တွေကင်းအောင် ပြုလုပ်ပြီးတော့ စီးပွားဥစ္စာရတနာရွှေငွေတွေ ရှာဖွေရလွယ်ကူအောင်၊ ကြီးပွားတိုးတက်လာအောင် ကူညီစောင့်ရှောက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ မိုးကြိုးလက်နက်ထိမှန်ခြင်း၊ လောင်မီးကျခြင်း၊ ဘေးရန်အမျိုးမျိုးတို့မှာလည်း ကင်းလွတ်စေနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ တန်ခိုးအာဏာစက်အလွန်ကြီးမားတဲ့ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာနာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho byāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhadhaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇhitvā asmiṃ sakkassa patiṭṭho viya, khursakkassa patiṭṭho viya, evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhadhaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇhitvā dvārattayadhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asīti satasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asīti satasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asīti satasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asīti satasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asīti satasahassānaṃ matandī vidaṇheti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anuditāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā tuṭṭhe vā saddhi vā visso vā vissī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña piyā hontu mamaṃpi vā sabbalokampi vā. Sītarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibyā duṭṭhaṅgakammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhā nigacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā asaṇicakkassa patiṭṭho viya khuracakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā dhataraṭṭha dhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atīti tathāgatānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ Atthīti tattha sattānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha sattānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha sattānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha sattānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha sattānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha sattānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ. Atthīti tattha sattānaṃ matthati viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhe vā saddhi vā visso vā vissī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña piyā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Sīsarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā dussiññākammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Aṭṭhikato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā asaṇicakkassa patiṭṭho viya khuracakkassa patiṭṭho viya evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā dvāraṭṭha dhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti sattasahassānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atīti sattasahassānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ athīti sattasassānaṃ matthati viddhaṃseti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ athīti sattasassānaṃ matthati viddhaṃseti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ athīti sattasassānaṃ matthati viddhaṃseti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ athīti sattasassānaṃ matthati viddhaṃseti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ athīti sattasassānaṃ matthati viddhaṃseti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ athīti sattasassānaṃ matthati viddhaṃseti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ athīti sattasassānaṃ matthati viddhaṃseti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ athīti sattasassānaṃ matthati viddhaṃseti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhe vā saddhi vā vasso vā vassī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña piyā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Sīsarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hattharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā duṭṭhaṅgakammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu aṭṭhaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā asaṇicakkassa patiṭṭho viya khuracakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā dhataraṭṭha dhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ athīti sattasassānaṃ matthati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudditāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tadatthubhayaṃ atthīti tattha hatthānaṃ mattatthi viṭṭhantīti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhantitvā laddha dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhi vā asaddhi vā visso vā vissī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amajjo vā amajjapariyādayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññampi yā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Sīsarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā dussiññākammakārakā chaṇahutirogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Aṭṭhikato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsitvā asaṇicakkassa patiṭṭho viya khuracakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā Buddhadaṃ patvā mārasenaṃ vittaṃ jetvā, dvārattayadhammacakkatta ānubhāvena, puratthimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī vittaṃ jeti, atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī vittaṃ jeti, atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī vittaṃ jeti, atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī vittaṃ jeti, atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī vittaṃ jeti, atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī vittaṃ jeti, atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī vittaṃ jeti, atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī vittaṃ jeti, atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī vittaṃ jeti, atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ, asītisatasahassānaṃ matandī vittaṃ jeti, atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā, buddhadaṃ patvā mārasenaṃ vittaṃ jetvā, laddhā dhammacakkassa ānubhāvena, imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette vijayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhe vā saddhi vā vasso vā vassī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amajjo vā amajjapariyādayo vā, te sabbe sukhitā hontu, anīghā hontu, abyāpajjhā hontu, averā hontu, arogā hontu, aññamañña piyā hontu, mamampi vā sabbalokampi vā. Sīsarogo, cakkhurogo, sotarogo, ghānarogo, jivhārogo, mukharogo, dantarogo, oṭṭharogo, yanurogo, givhārogo, hatharogo, pādarogo, kuksirogo, piṭṭhirogo, aṭṭhirogo, maṃsarogo, cammarogo, sakalasarīrarogo, pañcavīsatibhayā, dussīntākamākārakā, chaṇahutirogā, soḷasa upaddavā ca, viddhaṃsentu, atthaṅgamentu, nibbāpentu, dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံး သတ္တဝါ ဘေးရန်ကွာ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ။